Aruba awe nos ta na San Andresito. Nos ta kita un bario di San Antonio di Tequendama. Nos ta na un lugar cu puro aire liber. Caminda cu di Aruba tin varios persona ki nan pasando un proceso di recuperacion pa un of otro problema cu nan tin. Mi ta sinta cu un di nan. Anto mi ta combersa cu ne un rato pasobra apart cu mi kier pa nan scucha su bos, mi no ta bin menciona su nomber, pero Su hendenan lo rekonosé su stèm. E tin nuebe luna kinan i e tin pensá keda un poko mas pasobra e ke sali for dje problema ke tin. Ya kaba nos a skucha Jean Paul van der Kuyp, tur hende sa kiko e trabou di Jean Paul van der Kuyp ta, pero mi ke kombersá kuné pasobra kisas e ta un eye opener pa hopi di nos hóbennan ku awendia no ta pensa dos bes promé ku nan koi un droga i hib'é na nan boka. Of na nan nanishi unda ku ta, ku mañan por kousa nan hopi daño. Konta nos koa bai, kuantu aña bo tin awe? Awendia mi tin 41 aña, bon tardi Speed. 41 aña bo tin? Si, si. I bo tin nuebe luna ki nama komand'é? Si, si, mi tin nuebe luna. Nuebe luna. Kiko ta bo problema eigenlijk? Wèl, mi problema tabata primeramente ku alkohòl. Na 2020, final 2020 mi a cuminsa combine cu crack. Anto ya, esey a bini door di circunstancianan di bida unda cu mi a haya diagnosticonan hopi malo di loke ta trata borst. Salud. Ya, borstkanker. Nan pone asina, entonces e ta ta di tres biaha ku mi a wòrdu diagnostiká ku algu asina. Anto n'e momento nan mi a tira mi mes n'e abismo manera pensando ku mi no ta bai leke mas, mi no ta bai sali for di e e garnan di e malestar e di salud etcetera etcetera mas i hopi otro Kosnan òf aspektonan rònt den mi bida ta ta hunga un ròl. E parti ku den momento nei mi a disidí di laga mi yunan un banda di alehá nan pa nan no wak mi malu pasobra un hende ku tin mama karsinom no e bista no ta bista. Bo ta kuminsá seka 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 i ta yen di remedi bo tin ku mak mei bo tin. Ban pone asina, no ta algo bunita pa tres mucha chikito wak, anto mi a laga nan bai ku nan tata mas tantu. Anto ya dor di esei e falta ègt di mi yunan, mi ta kere i. Bo tin kontak ku nan? Si, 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 mi ta yama nan. Esei ta un forsa pa bo? Sigur ku si, mi bida ta nan. Bo bida ta nan. Pero bo a bisa ku bo ku aña binti binti bo a touch un droga un tiki mas fuerte pero mas prome ke esei bo tabata usa droga? No, bon ban pone asina no no ku ta voorgeschreven ku ta dor di sea oncoloogchirurg of psichiater eseinan ta esun ku ta prescribi mi letterlijk droga legal. Ban pone asina. Por ta Cannabis of algo asina? No, no, no. Ah, nunca, remedi, remedi. Remedi mes. Eseinan tambe ta adictivo. Ke men un hende no mester cuminsa na yong pa cay den un tentacion di droga, pasobra abo cuminsa cu un edad hopi mas halto. Mas halto, pero yong tambe, pasobra Speed, ban ta sincero, mayoria di cualkier festividad of evento cu nos tin na Aruba, Tin alcohol aden. Y alcohol ta un droga. Ta un droga. Hopi hende no ta realisa esey. Esey ta un problema cu bo ta tin, alcohol. Corecto. Pa cuminsa. Corecto. Y esaki ta un yamado tambe pa esunnan cu sea ta bebe hopi alcohol den fiesta, nan ta kere cu nan, ah nan ta yega cas nan ta dal dos aki, dos aya, weekend, djabierna tin happy hour, e ta bira un vicio pasobra nan ta cuminsa cu un tiki. Despues ta bira un tiki mas. Despues e ta bira un snowball effect ku ku despues nan ta fo'i kontrol bo no por kontrol'é mas. Entonces esei ta bai hasi bo bida bira ingobernabel. Ya, i ki mensahe bo ke manda pa nos hóbennan awe? Primeramente si tin algu ku ta molestiá bo Pasobra e e adikshon, esaki ta esaki ta algu hopi importante, adikshon ta bini di un problema, un trauma ku nos no ta verwerk. Nos nos na Aruba tin e tendensia di pensa nos ta bai psikologo òf nos ta bai sikiatra nos ta hende loko. No ta asina ei. Trat'é ku un spesialista promé, sea bo asta bo dòkter di kas òf un otro terapeut pa bo sali for di e sirkulo ei, pasobra esei at the end of the day lo hiba bo na kosnan mas pió. Ya. Bo tin mester bai Aruba bek ora bo kaba? Sigur ku si mi ke bai. Fuerte? Mas ku nunka. Mas ku nunka. Awor bo steun di famia ta importante? Sigur Bo famia ta steun bo? Sigur ku si mi famia ta steun mi pasobra sin nan mi no mi no ta kede nan eri. Ku nan bo ta kombersá regularmente? Mi ta bon mas tantu ku mi mama pasobra nos ta haña tantu minütnan ya e mester ta beperk pasobra nos ta bastante persona kede nan. Dos biaha pa siman dje sinku minüt, anto nos tin ku verdele ku nos ser kerinan, dus ami ta verdele entre ku entre mi yunan i mi mama. Bo mama. I bo mama ta kontentu ku bo awe? Mi mama ta felis i kontentu ku mi ta rekuperando pasobra i sòri ku mi ta un tiki gekròp. Mi ta komprendé. E ta e ta e ta tristu pa i ami anto ku tin ku ta mama di tres yu e ta tristu pa pa wak bo yu ta Kon grandi bo yunan ta? E mayor tin dieskuater aña i e di dos e muchu muhé tin diesun aña anto e chikitu tin e ta bai hasi dies aña. I nan ta komprondé si bo papia habrí ku nan? Mi ta papia den nan nan idioma pasobra nan ta hopi chikitu ainda pa komprondé i nan mental mentalmente ainda nan ta hopi infantil. Pa ku nan edat. Mi a bisa nan na momento ku mi a eigenlijk sali mi no a bin akinan direct, mi a bai un otro pais prome. Mi a papia ku nan ku mi tin ku bai pa mi propio salud pasobra nan ta ta wak mi ta ta bai hopi atras i esei ta bisto of e tawa ta bisto mehor dicho. I mi ta kere pa no solamente pa ku nan sino pa mi mes. Esaki ta un di mihó desishonnan ku mi por a tuma den mi bida. Pasobra esaki di bèrdat ta un un regalo ku yama amor propio. Amor propio. Mi ta kontentu di tende ku bo ta bon i mi ta spera ku bo pasa for di programa aki eksitoso, bo ta sinti bo mes fuerte kaba, esei ta hopi bon. Sigur ku si. Ya, i bo famia ta warda bo. Mi famia nan ta warda mi, mi yunan foral. Mi ta soña, mi ta pensa riba nan binti kuater ora, shete dia pa siman. Bo ta wak nan ku video, via video bo ta wak nan of? Nos ta yama nan via WhatsApp call. Ah ok. Nos tur e yamadanan ta via WhatsApp call. Anto cualkier cos of evenemento nan lo ta tuma contact ku via di e telefon di corporacion. Con animo of nan ta yama Jean Paul si si tin cualkier urgencia cu mester tuma contact cu nan. Lugar aki bo ta conseha pa un persona cu tin problema di adiccion yega tambe y kisas of un mayor cu tin un yu of famianan cu ta preocupa cu nan ser keri ta den e problema riba caya of cu tin un problema di adiccion pa yega akinan? Esaki ta mas ku shen por siento mi lo rekomendá esei pasobra e lugá aki nan no solamente nan no nan nan ta trata e adikshon di alkohòl, nan ta trata mayoria tipo di adikshon. Na Aruba tambe bo por bisa tin adikshon ku gambling, esei tambe ta otro kos ku nos komo rubiano tin tin ta hopi. Den dje. E sigur ku si, mi lo mi lo rekomendá pasobra ki nan a tin un tim tremendo, bo tin un psikiater, bo tin bo psikoloog ku e staf huntu ku e psikoloog ta traha huntu ku dos sosiale werkster, despues bo tin Jean Paul i bo tin e turnonan di enfermeronan. Ku ya kualkier kos bo por ring aan de bel seka nan i nan ta nan ta take care di bo i wak e lugar ki ta parse manera ta den un un hotel mi ta den den vila apart di esei nos ta haña oportunidat di studia aki den. Sigur ku si si. I bo tin bo kamer priva tur kos? Mi tin mi kamer priva. E nos ta comparti un cas hunto, e cas ta parce un mansion, mi no tin nada di keha pa esey, nos ta haya nos medicamentonan tambe na ora y nos ta worde taken care of, hopi bon. Shona esaki ta testimonio di un mama, un señora, mi por casi yama e hoben pasobra su edad ta yòn, tin tres yu i ku a buska yudansa pa su problemanan ku el a haña su mes aden. I awe e ta konta su testimonio i tambe manda un mensahe tambe pa tur esnan ku tin efo pa wak kon nan ta move, prinsipalmente ora di un trip, pa bo no haña bo mes ta bira un adikto na un. situashon ku finalmente ta pone bo yega aki den pa buska e yudansa i kisas ta bisa ta un enfermedat no ta kura nunka, bo tin ku keda atendé, keda trat'é pa asina bo keda sano pa resto di bo bida despues di a pasa den problemanan poko fastioso den bo den bo bida unda asta bo ta pèrdè bo famia manera sosodé ku e señora aki. Mi ta huntu ku Marco Espinosa di Cangaguala pa binticuatro ora punto com aki for di San Andresito na San Antonio de Tequendama na Bogotá.